Dengarkan ya penjelasan burung dari Bu Maya. Burung, binatang peliharaan, ciptaan Allah. Habitat burung ada di alam bebas, yaitu di hutan, bukit, pantai, dan sawah. Burung juga dapat dipelihara oleh manusia. Burung atau unggas atau aves adalah jenis hewan yang termasuk ke dalam vertebrata atau hewan yang bertulang belakang yang memiliki bulu dan sayap. Walaupun memiliki bulu dan sayap, tapi ada juga loh burung yang tidak bisa terbang seperti burung unta dan burung kasuari. Burung berkembang biak dengan cara bertelur. Burung bertelur setelah induk burung mengerami telurnya selama kurang lebih 21 hari hingga menetas. Burung juga bisa disebut sebagai hewan omnivora karena sebagian besar spesies burung adalah pemakan segala. Makanan burung seperti biji-bijian, cacing, ikan, serangga, madu, dan buah-buahan. Bagian tubuh burung, paruh, fungsinya untuk makan dan mengambil makanan. Sayap, fungsinya untuk bergerak atau terbang. Ekor burung, fungsinya untuk menjaga keseimbangan burung saat terbang. Kaki, fungsinya untuk berjalan dan hinggap atau bertengger di pohon. Jenis burung di Indonesia. Burung di Indonesia yaitu ada jalak Bali, burung beluk atau burung hantu, cendrawasih, dara, elang, dan kakatua. Tempat tinggal burung. Burung bertempat tinggal bisa di sarang dan di kandang. Burung yang dipelihara biasanya bertempat tinggal di kandang. Sekian penjelasan dari Bu Maya tentang burung. Terima kasih.